Nyob zoo na ib tsoom Hmoob sawv daws na, xyoo no peb cov nplej ces qhuav qhawv zoo li no xwb na. Tom no tuaj ces wb twb hlais tas tab sis mas cuag nkaus yeej tsis tau hlais li na. Yog hlais ces yog hlais no, yog tsob twg siav tus twg muaj ces hlais tus ntawd. Hlais tau ces cuam cuag cuam zaub nyuj. Yog li no hlais xwb na, tej no ces yeej tsis siav, yeej tsis muaj nplej nyob hauv li. Npluag li npluag xwb na, tsis paub seb nej teb chaws puas zoo yom. Peb teb chaws na, xyoo no ces peb cov nplej tsis siav, peb yeej tsis tau noj li, cov nplej teb ces yeej tsis tau noj li na. Nplej ntau mus no tab sis mas yog hlais xwb na. Cuam cuag cuam zaub nyuj los mus xwb na, yeej tsis ntshai tias tsam pliag nplej zeeg li, yeej tsis nco qab khuv xim. Cuam cuag cuam zaub nyuj li no. Tsis paub seb nej lwm teb chaws, nej lub teb chaws puas zoo yam peb lub na, xyoo no ces nplej tsis siav ib qho li na. Yog hlais thoob teb plaws ces ntshe tau 10 pob nplej. Ib tug no thiab, tus no muaj nplej zog. Yog hlais no, haib tiag xyoo no nplej. Cua loj mus no tau khuaj nplej tsis siav. Ua nkim zog xwb na, tej teb no ces tsis tau noj li. Yog hlais li no ntag na. Leej twg tsis nquag ces yeej tsis hlais li ho, cov ntawm no na twb yog nquag kawg nkaus thiaj tuaj yos no xwb, yog cov tub nkeeg tsawv ces lawv yeej tsis yos li na. Pov cuag pov zaub nyuj li no. Nplej ces zoo no yeej tsis siav, yeej tsis muaj nplej nyob hauv li. Ib co nplej sib ntshav li no xwb na. Xyoo no nplej ces tuag tag, tsis tau nplej noj li. Yog hlais cuag no na. Xyov kuv tseem ntog me ntsis thiab txhob xav cas. Cas tej nplej no zoo no, pov cuag pov zaub nyuj no, yeej tsis ntshai tsam nplej zeeg li. Twb tsis hnyav tes yam zaub nyuj thiab peb cov nplej no na. Tsis paub seb nej lwm teb chaws puas zoo yam peb teb chaws no na. Peb nyob rau teb chaws Noom Hej, Xeev Khuam na. Seb seb, nplej ces qhuav qhawv no, wb nquag kawg kiag thiaj tuaj yos, cov nkees tsawv ces yeej tuaj xam xam tag ces tsum lawm xwb ntag na. Yog hlais thoob plaws teb no es ntshe tau 10 pob los 20 pob nplej xwb as. Tuaj saib kiag ces yeej tsis muaj ib lub zog yuav tuaj hlais hauv cov nplej na. Cov ntuj ntoom li no, yeej tsis muaj hnab nplej li, tsis muaj noob nplej nyob hauv li.